Qai taura tiko na noda isolisoli me vaka na kena ivakarau. Nikua e noda soli ena vagolei vakatabakidua tiko na veivuke ni kaulotu, sa na qai tauri vata tiko ga kei na noda ikatini ni toso tiko na noda lotu ena mataka nikua. Siga Tabu vinaka. Siga Tabu vinaka. Da vakavinavinakataka na Kalou ena mataka lailai ni Siga Tabu nikua, dina ni via batabata toka na bogi, dredre na yadra vakamataka lailai. Ia eda vakavinavinaka vua na Kalou ni veisotavi tiko na noda bula. Rawa ni da tale bula mai kina ena mataka edaidai, meda mai qarava ka vakavinavinaka vua na Kalou. Ena mataka nikua e va na drau ni pepa se lima sa tu e mataqu oqo. Au na saga meu na wilika kece na vulagi era tiko i ke. Ia ni bera ya, taumada eda kidavaki lomalagi, eda kidavaka tiko na nona Yalo Tabu na Kalou, eda vakavinavinaka ni tuberi keda voli mai ena loma ni macawa ni veiqaravi ni kacikacivaki. Da lako sivita tiko mai, da vakavinavinaka kina vua na Kalou ka da kidavaka tiko na le tolu vakalou ena mataka nikua. Kau gadreva meu vakatetea na vosa ni veikidavaki vua na talai ni Kalou, Talatala Kaveni Rauku. Talatala, kila ni sa dede sara na nomu mai gade voli, sa mai yaga sara vakalevu ena nona lotu na Kalou e Brisbane, ka keitou sa kidavaki iko tale tiko, keimami sa kidavaki iko tale tiko ena mataka nikua. Vakavinavinakataki na Kalou ni sotavi tiko na bula vinaka ena mataka nikua. Veimama ni 9 sa kilai na otela, tolu ga otela, qai gole tale mada mai na veimama ni 10. Via batabata vakalailai na bogi. Ia da vakavinavinaka ni veisotavi na Kalou, se vavei. E rawa ni tiko kina na talatala ena mataka nikua, keimami sa kidavaki iko tiko talatala. Kidavaka tale tiko ga na vosa ni Kalou ena wasei tiko me noda ena mataka nikua. Kidavaki rau tale tiko ga na veitinani, Radini vata kei Anisi, gade tale tiko ga mai. Ka vakavinavinaka ni rau mai veitokoni tiko vei talatala ena macawa ni kacikacivaki. Ka da vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou ena mataka edaidai. Au kidavaki iratou na sa na soli bula nikua. Ratou le va na tacidatou vakayago, vakayalo, eratou sa dabe tiko e liu qo. Kidavaki Nanise. Vinaka vakalevu Nanise, na digidigi mo digitaki Jisu. Kila ni se vuli tiko ena high school o Nanise. Vakavinavinakataki na Kalou ena nomu bula vagone o sa digitaka. Mo tauri Jisu na nomu iVakabula. Kidavaki iko tiko Nanise ena mataka edaidai. Ka kina vei Pau. Kila ni vuli tale tiko ga o Pau. Pau, ena vuku i lomalagi, ena vuku ni soqosoqo lotu. Kidavaki iko ena mataka edaidai. Vakavinavinakataki na Kalou ena vuku ni nomu digidigi mo digitaki koya me kavetanitaka na nomu bula. Duru mai Granville, sa gole sara mai vakayawa o koya. Vakarorogo tiko mai ena kacikacivaki ena loma ni rua na macawa. Apakuki Mate, kidavaki iko tiko na isoqosoqo lotu ena mataka nikua. Eda vakavinavinaka ni rawa ni rogoca tiko o koya na kaci ni Kalou, na veituberi ni Yalo Tabu ena nona bula. A rawa ni vosota cake mai o koya ena ilakolako balavu mai Sydney. Me tiko ena mataka nikua me sa na muri Jisu tale ga ena bati ni uciwai. Kalougata tiko na nomu digidigi. Kalougata tiko na bula. Kalougata tiko na vuvale kei na qaravi itavi. Sega ni guilecavi Sai tale ga ena mataka edaidai. Sai, marau tiko na soqosoqo lotu, kila ni marau tale ga lomalagi ena mataka nikua. Na gauna dede, eda vakavinavinaka ni sa tu voli ga na gauna ni Kalou ki na noda bula. Vakavinavinaka tiko kina ena vuku ni nomu digidigi ena mataka edaidai. Ka nuitaka ni na vakalougatataki kemuni tale tiko ga na Kalou ena mataka edaidai. Isa, kedatou sa na veikidavaki tiko ga qo me yacova na siga. Kidavaki kemudou tiko na lewe ni papitaiso ena mataka nikua, da vakavinavinaka. Era sa lewe vuqa era sa yaco mai nikua me ra mai duavata ena vuku ni nomudou digidigi. Da vakavinavinaka kina ena veituberi ni lomalagi ena nomudou bula. Me vakalougatataki kemudou tiko na Turaga, ni da na rogoca vata tiko na itukutuku ena mataka edaidai. O ratou na wekadatou i Navesau se ratou tiko voli ga qo. Talatala Maikeli tu mai Mori, kei ratou na marama qasenivuli mai Navesau. Vakavinavinaka vei kemudou na lewe ni vuvale ena isoqosoqo lotu ena nodra nanumi tiko, nodra vakani, nodra vakavaletaki, nodra ilakolako e vanua ni bose, nodra lesu mai. Ka levu na vakavinavinaka. Na vakavinavinaka ni ratou bula vinaka tiko. Mataka sa ratou na gole sobu tiko yani i Sydney, ka da kidavaki iratou tiko na qasenivuli mai Navesau ena mataka ni Siga Tabu nikua. Ka sa na iotioti tale tiko ga ni Siga Tabu vata kei keda, ka sa koto na vakanuinui vinaka ena qaravi tavi mai Navesau ena nomudou na lesu tale. Ni sa kidavaki kemudou tiko na isoqosoqo lotu, kidavaki kemudou tiko lomalagi ena mataka edaidai. O ratou na gole mai tuba, vata kei na matavuvale, e so beka dou gole vata tiko mai, vinaka vakalevu sara. Dou sa kidavaki tiko ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na veitokoni mai ena macawa sa oti. Dou sa baci veitokoni tale mai ena macawa oqo. Au kila ni macawa beka mai oqo, e rairai na talevi kemudou beka na talatala Wame, e sega ni kila na cava na ituvatuva. Ia, ni dou tiko ena mataka nikua, dou sa kidavaki tiko. Vakavinavinakataki na Kalou ena taba ni were mai tuba, ena tikotiko ni cakacaka mai tuba, ni dou tiko rawa ena mataka nikua. Vakavinavinakataki na Kalou ena nomudou bula. Dou kalougata tiko ena vuku ni noda soqoni ena mataka nikua. O Mosese vata kei Roko, rau tiko toka ena mataka edaidai. Rau tiko beka i loma ni, o, dou gole vata mai. O, vinaka. Mosese, o Roko vata kei Nemani. O, vinaka vakalevu. Da vakavinavinaka ena nomudou bula ni dou tiko rawa ena mataka edaidai. Dua na Michael Giokata, e tiko qo. O, Michael. Oi, talatala Michael. Ni sa tiko kina na yaca vavalagi talatala. Vinaka vakalevu talatala. O Sala Victor. Sala. O, tiko i tautuba Sala. Bula vinaka Sala. Vinaka vakalevu na gole tiko mai ena bose ena Gold Coast, marau meu kidavaki iko tale ga ena mataka nikua ena nona loloma na Kalou. Nuitaki ni na veisotari tiko ena nomuni bula na Kalou, ena nomuni tiko vakalekaleka e Brisbane. Dua na yaca qo, kila, Hubert Katia. O, Hubert. Neitou cauravou mai Caubati. Vinaka vakalevu Hubert, na tiko ena mataka nikua. A dede sara da qai mai sota. Vinaka vakalevu na digidigi mo gole mai ena mataka edaidai. Kidavaki iko tiko na isoqosoqo lotu, kidavaki iko tiko lomalagi ena mataka edaidai. Turaga lotu mai Granville, na veikau mai Sydney, Apa Kuki Salabou. Kuki, ni dou Kuki. Vinaka vakalevu Kuki na veikau mai. Kila ni sa kau tiko mai na nomu yaca, keitou veitaratara tiko ena tolo ni sala mo vakadeitaka na nodrau sa na gole mai. Eda vakavinavinaka ni yalodina tiko na duru lotu ena veiqaravi mai Sydney. Rawa ni veikau tu mai ena ilakolako balavu. Vinaka vakalevu Kuki na tiko ena mataka nikua, me vakalougatataki kemuni tiko na Kalou ena nomuni tiko ena mataka edaidai. Mary, tiko tale ga na mataka nikua Mary. Kidavaki Mary tiko na vanua dabe tiko kina. Vakavinavinakataki na Kalou ena nomu tiko ena mataka edaidai. Vaka kina vei Gabby Lagataki, rei gole sara tu beka mai Warwick. Kidavaki iko tiko Gabby ena mataka nikua, vei na vanua ko na dabe tiko kina. Vakavinavinakataki na Kalou ena nomuni bula. Josaia, Sam Navale, Alumita. Eratou tiko tale ga, gole sara beka mai Bukuya o Alumita. Kidavaki kemudou tiko ena mataka edaidai. Sa lelevu sara na noda vulagi era tiko ena mataka nikua, vakavinavinakataki tiko na Kalou ena nomudou bula. Tiko na duru lotu mai Western Australia, o Pate. Kidavaki iko tiko Pate. Vinaka vakalevu na gole mai. O mai tomani iratou tale tiko na wekamu ena mataka edaidai. Aunty Leba, Aunty Koto, o rairai sega ni gole beka mai nomudou ta. Kidavaki kemudrau tale ga ena mataka edaidai. Vakavinavinakataki na nomudrau tiko na gauna ni soqoni ena veibogi. Ka vakavinavinakataki tale na Kalou ena mataka nikua ni rawa ni drau tiko tale ena noda soqoni ni rogo ivunau. Koya na lisi ni vulagi e tiko, kevaka e dua beka e lutu na yacana ena mataka nikua. O, duru lotu mai Sydney. Talatala Soqosoqo Lotu. Vinaka vakalevu sara na tiko ena mataka nikua, ratou na Ravosai family. Kidavaki iko tiko duru lotu. Na veitomani tu mai ena ilakolako balavu mai Sydney. Me vakavinavinakataki na Kalou ena nomudou bula na kena qaravi tiko na isoqosoqo lotu mai Granville. Ka vakavinavinakataki na nomudou tiko tale ga ena mataka nikua. So beka e lutu tiko na yacana, qo na veiyaca eso eratou solia tiko mai na tuirara. Ke lutu tiko na yacamu ena ivola ni vulagi ena mataka nikua, na nomu tiko e lomalagi e kila tiko na nomu tiko ena mataka. Au sa veikidavaki tiko vei kedatou na isoqosoqo lotu e rua e Liba, vei kemudou na duru mai cake, na veimatavuvale kece sara dou siro mai e Liba, ka vaka kina vei kedatou kece sara na matavuvale edatou tiko e Brisbane. Sa kidavaki keda kece tiko ena loloma ni Kalou ena mataka edaidai. Me vakavinavinakataki na Kalou ena noda soqoni ni rogo ivunau ena mataka nikua. Vosa ni veikidavaki au cavuta rawa vei keda ena mataka nikua, sa vaka tiko ya na kena levu. Noda imatai ga ni sere ena ivola ni sere levu vakaviti 276. Au sa sureti keda kevaka sa laurai na fika ni sere ya, meda tucake vata ka da vakavinavinaka kina vua na Kalou. Jisu loloma. koya na tekiduru, da tekiduru. Oi, kemuni saka na keimami vakavakamacawa. Oi, kemuni na ivakavuvuli. Kemuni tale na itinitini. Oi, kemuni ko ni a buli lomalagi kei vuravura kei na ka kece sara e kina. Turaga, keimami sa mai tuvaki na mataka oqo, na vakavinavinaka ena nomuni veivakalougatataki ni se tiko na nomuni bula. Duidui ni vanua keimami lako mai kina, na duidui ni itavi keimami a veiqaravi kina, Turaga. Ni se dua tale na gauna me keimami mai tiko ena nomuni vale. Ni se vei kemuni na cecere ni Turaga, keimami tiko vata ena Siga Tabu oqo. Ena dua tiko na kena inaki levu sara. Ko ni raica, ko ni kila na veituvatuva kece. Sa levu na nomuni Kalou, na nomuni na veituberi. Ni veituvatuva tiko ena veika kece sara. Taura tiko vei kemuni neimami Kalou na va na yalo vou era sa tou sa digitaka me ratou muri kemuni. Na kerea, Turaga, na nomuni veivakalougatataki. Na nomuni veituberi, na nomuni veiliutaki tiko ena nodratou bula. Ka na rawa ni veidewayaki yani, Turaga, ki na veiyasana tale eso era sega ni ra raici kemuni tiko ena gauna oqo. Oi kemuni ko ni na Kalou ni dau veivakalougatataki. Sa levu na ligamuni ka vakavinavinakataka tiko, Turaga, na nomuni na tiko vata kei iratou yadudua sara. Na vanua era wilika tiko kina kei na vanua eratou na vakatetei kina. Vinaka vakalevu na nomuni tamata tale ga, Turaga. Na gusumuni tiko ena rua na macawa sa oti oqo, Turaga. Sa mai gusumuni tale tiko ena mataka nikua. Ni tiko vata kei koya, Turaga. Ni vakalougatataki koya kei na nona matavuvale, rau tiko rau na veitinani tale ga. Ka kerea tiko na Kalou na nomuni na Na nomuni na veiliutaki tiko, na nomuni veivakacegui tiko, ni dina tiko na matataka. Oqo e rarawa vei kemuni na Kalou na nomuni na vakacegui ena veika kece sara. Sa taumada kina vei kemuni na nomuni tamata, Turaga. Ena itavi vei sa mai veiliutaki tiko. Kemuni yadudua sara, vei ira na wekai keitou, au sa mai Sydney, ratou na gole mai Toowoomba, ratou na veivanua era dau veigoleyaki mai kina, ena veivulagi kece era sa tiko. Turaga, e sega ni dua na ka e vakacavacava. Ni vakatara na veika e yaco oqo, Turaga, baleta tiko na inakinaki tiko mai oqo, Turaga. Ni raica ko ni kila na ka ni veigauna. Sa tautauna ga vei kemuni ka vakavinavinakataka tiko na nomuni loloma. Sega ni dua na tiko na neitou cauravou kei na goneyalewa. Dua na ivakaraitaki levu, Turaga, keimami marautaka tiko na nodra vakayagataki tiko na kena kacivi tiko na nomuni itukutuku. Na nomuni marau. Ni tiko tale vata kei ira, ni vakayagataki ira tiko. Ni vaka na nomuni sotia ni mataka. Sa vakavinavinaka tiko ga neimami Kalou. Ena kemudou qoroqoro ga, Turaga, na loloma e tiko vei kemuni. Vaka na ka e tiko, Turaga. Cakava me ko keimami, mo ni sa loloma keimami kina. Ni sa taumada vei kemuni neimami Kalou. Na Siga Tabu nikua, na veika kece sa qaravi kina, na veiwasei keimami wasei kina. Me yaco ga kina na nomuni rokovi, nomuni lewa, na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu neimami Kalou, na nomuni loloma, kerea tale na nomuni veivosoti, na nomuni veivosoti. Ni mai tomani keitou tiko ga, keitou sa masu vakavinavinaka ena kerekere, ena sega ni yaca tale, yacamuni ga Jisu, neitou isoro, ka neitou iVakabula dina duadua. Emeni. Children Ministry, we have someone to tell a story to our young kids. Looks like no one is standing up. Oh, yeah. Oh, mai, oh, vakavinavinaka vei iratou na qasenivuli mai Navesau. My children, come up, Vila, Ibe, nodra na gone. Vinaka de. Come, children. Come, come, children. Happy Sabbath. Shall I speak in Fijian or English? Fijian. Vinaka, Anna. Okay, I will tell you a story in English, okay? Okay. There were two friends, boys. One of them is the son of a farmer. Okay, here in Australia we have big, big farms. Back in Fiji, just small ones. But anyway, they went to the uncle said, "Let's go to my dad and we'll go ask for a job." Because they wanted money in the school holidays. So they went and asked for the job. And the boy's dad said, "Yes, I have a job, but then, unfortunately, I will pay you. Not now, not after your job, but when I harvest, you're going to plant something for me. Watermelons. Have you seen watermelon seeds?" Yes. Are they big or small? Small ones. Thank you, they're small ones. So he gave them a bucket full of seeds. And he said, "This is what you're going to do. Take two steps. Two steps. One, two, plant four seeds. Take another two steps. Put four seeds in the soil." Oh, so the boy started early in the morning. But the deal was, "When I harvest the watermelons, then I will pay you." Was that a good deal? Do you like working like that? Or do you want the money as soon as you're done with the job? Okay, anyway, some people are still thinking. So, they were doing that from the morning. The sun came out. It was very hot. Lunchtime, and the bucket of seeds was not even half empty. Because they were small ones. They went for lunch. While they were eating, they decided, the two friends, "I think we will finish one whole week and we still won't be able to empty the bucket. Let's put more seeds so that the bucket gets empty quickly." Nice plan. Smart as well. So they did that after lunch. Instead of putting the four seeds, I think they probably put 10 seeds in one row. Because they wanted to empty the bucket quickly. So it wasn't long before the bucket was empty of seeds. But then again, they are not going to get paid yet. Once the watermelons are harvested, then they will get their money. Do you come again? Yes. You love watermelons? You like watermelons? Oh, thank you. Praise the Lord. Anna doesn't like watermelons. So, oh, okay. So, but anyway, watermelons are good, isn't it? So when it was time to harvest, in Fiji, I don't know about the watermelons here in Australia, but in Fiji, maybe about 6 weeks. So, six. One, two, three, four, five, six. Can you count? Five and six. Okay. So they harvested the watermelons. You know, anyway, before harvesting, the seeds had to sprout. Okay? So when the farmer came around to check, okay, four plants, that means four seeds. But then after a few steps, after, you know, a few meters, he saw that there were more than four coming out. Because, you know, they wanted to finish off the seeds. So the farmer saw that. When it was time to harvest, he called the two boys. He said, "Thank you for planting. But you didn't follow my instructions." I do not really know how much he paid them. But young people, in the book of Ecclesiastes, chapter 12, to end our story this morning, listen. Ecclesiastes chapter 12, verses 13 and 14, it says, "Let us hear the conclusion of the whole matter. For God, fear God, sorry, fear God and keep his commandments, for this is man's all." Verse 14, "For God will bring every work into judgment, including every secret thing, whether good or evil." So, boys and girls, even the mummies and daddies, we are going to be judged. When? I don't know. But we are going to be judged according to the work that we have been doing. Little things, big things, secret things, things that mommy and daddy can see. God will bring every work into judgment. It's my prayer that when you are told to do something at home or in school by your teacher or here, yes, Anna? Yes, Anna. Oh, thank you, praise the Lord. She helps her mom to cook. You will be, you help your dad to praise the Lord. Okay? God will bring every work into judgment. And it's my prayer that Jesus will help us to be faithful and honest girls and boys in whatever little things we do. May God bless you all. Now let Mrs. Turaganivalu for the story. Na kena noqu sa na kerei keirau kina Turaga, na kena kumuni na katinati ni Jisu. Tou tiko na sacrificial offering tiko, e? Vakalevu, sa noda masu. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ena mataka edaidai, ni rawa ni keimami cabe mai na nomuni vale. Vakavinavinakataka na kaukauwa ni solia, ni qaravi na itavi ena loma ni macawa. Rogoca tu na nomuni tamata me ni veiqaravi, keimami vakavinavinaka na Kalou ena bula sorovaki. Ni vakalougatataka na nodrau bula kei na nodrau vuvale. Keimami sega ni guilecava na dau ni yau ni soqosoqo lotu ena kena maroroi saka tiko mai na nomuni yau. Sa vakavinavinaka na Kalou ni na vukei koya ena cakacaka bibi vakatabui oqo. Vinaka vakalevu tale ga na Kalou na neimami bula, sega na ka keimami solia edaidai. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou ni sa tiko mai na rerevaki kemuni. Keimami solovaka neimami bula taucoko, keimami yaga na nomuni matanitu. Nomuni yaco kina na isulusulu oqo na Kalou, keimami sega ni yaco kina vakatamata. Ia na Keimami sa vakanuinui na Kalou ni o ni cava kei ira ena kena vakayagataki, vakatetei Turaga na nomuni kosipeli me totolo ni nomuni lesu mai. Vinaka vakalevu sara ni dau rogoca na masu. Ena vukumuni ga Jisu Karisito na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Vinaka vakalevu sara na ratou tiko qo na qasenivuli mai Naresau, sa sureti iratou tiko me ratou na gole cake mai ena nodratou sere ena yakavi nikua. Au nuitaka meu kidavaki iratou tiko na matavuvale vakaitalatala eratou tiko vata kei keda. Talatala Wame kei Radini kei na matavuvale, kidavaki kemudou ena bula vinaka. Talatala Iseli vata kei Radini, vinaka vakalevu na vosota mai. Tiko Radini, Talatala Osborne ena mataka nikua, kidavaki kemuni tale tiko ga. Vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka, meu kidavaki tiko na Aunty Leba, Pu Leba mai Tuba. Sa vakatatavi siga toka mai Tuba, Pu Leba, vinaka vakalevu Pu Leba na yaco mai ena mataka nikua. Sa da na rogoci iratou mada na Naresau ena mataka nikua. vakalevu na domo ni sere, talei, bula i sa tiko na bula ena mataka edai. Vakavinavinakataka tiko na Turaga na mataka nikua ni Au sega ni kila se au qai curu mai na mataka nikua vaka e luluvu na lomaqu. Niu sarava lesu tiko na ka e cakava na Kalou. Ena loma ni 20 na yabaki ni veiqaravi. Ena noqu mai tiko oqo, au sivi ena loma ni rua na macawa sa mai sivi oqo. Sa vaka au qai raica na matata ni liga ni Turaga ena noqu bula, ena neitou bula vakaveitamani. Au sega ni vakabauta ni na rawa ni mai vaqo na cecere ni veiqaravi. Au sivi ni sa mai veivakasalataki na lotu me keitou sa cegu na veiqaravi ena isoqosoqo lotu. Qai cakava na Kalou e dua na ka e vakadrukai kina na neitou bula. Gole mai na bogi ni sigalevu ni mataka ni Vakaraubuka na 6 na neirau goneyalewa. A se qai lesu ga ena dua na macawa veimama. Mai a sereki tu ena rua na macawa. Ia, cakacaka tale na Kalou ena dua na matavuvale nei tamai Miri. Me rawa ni gade tale mai. Ni sa sega tu na ka e rawa ni da vakadeitaki keda tiko kina na vuravura oqo. Ia ni sorovaki tiko na bula ena cakacaka ni Turaga, e bolei tiko na lomaqu, vakadeitaki noqu vakanananu. Se mani vakacava na ka au na sotava ena nona lotu na Kalou, au na sega ga ni na biuta na lotu oqo. Vakasama loma ni macawa se itukutuku cava mo na mai veibolei kina ena iotioti ni noqu na tu cake. Iotioti ni soqoni oqo. Mai vakaraica tiko na ivola ni Vakatakila. Na kena ceceni na drega e vitu. Vata kei na iyaloyalo eda dau druka vakaroro kina na tabu yani na tamata. So na ka eda dau sotava ena nona loma ni lotu na Kalou eda dau lomalomaruataka. Na gauna e yaco kina na veivakacegui mai Viti. Au taroga na Kalou. Baleta na dredre ni ka au sotava. Au susugi ena dua na vakabauta lotu Wesele. Kei na mataka ni siga meu sa gole kina i Soqosoqo me sa lai vakadeitaki vei au meu sa gole sobu i Fulton. E a sega sara ga ni dua na ilavo tu vei au. Au lako yani Soqosoqo, sa vakaraitaki mai vei au, o iko mo sa lako koronivuli, sa tekivu tiko na vuli. Vakavinavinaka na matavuvale vakaitalatala, talatala Tiko Kabu. Ia raica na taledi kei na isulusulu ya. Au a sega ni namaka. Baleta ni Gauna e veivakauqeti kina italatala. Era lewe vica tale na neimami cauravou, na ilawalawa, cauravou, na yalewa, na soqosoqo lotu mai Namaka kei na tabacakacaka o Nadi. Era uqe na lomadra mera lako. Au sa mani qai nanuma niu sa lako ina koro, niu sa lai tu ina koro, sa sega ni dua e tu mai na koro. Niu kila ga niu lako ina koro, sa muri tale na qili. Au vakavinavinaka kina na matavuvale qo. Matavuvale i talatala tiko. Ni rawa ni mai raica kina na rarama qo. Au tolu na yabaki noqu tiko i koronivuli. Sa lai oti mai na imatai ni yabaki, e sa caka na tauri vola. Sa mai vakaraitaki vei au niu sa na sega ni tauri vola baleta na noqu icurucuru sa sega tu ni saumi. Ia na iotioti ni aua ena bogi, dau vakayacori kina na bose, na ratou na koronivuli. Sa qai mai cabe mai vei au ena domo e dua na qasenivuli, turaga ni Niusiladi, Mister Hamilton. Sa mai tukuna o koya vei au, "My son, you are a lucky guy." Keimami dau kacivi koya tu ga na Dad. E dua na ilavo e vakau mai, dua na donor. Na amount ni ilavo ya e tautauvata sara ga kei na nomu arrears. Sa mani nanuma na Fulton Board me sa saumi kina nomu curucuru. Sa rawa ni tauri vola. Matai ni tolu na yabaki, veiwekani, au lai veiqaravi i Tau. Keirau a mai veitauraki voli kina kei na turaga na tamaqu ni bera ni qai biuta na vuravura oqo. Kei na gauna mai vakawati kina, mai vakaluveni. Au sega ni dau raica sara vakabibi na ka e dau yaco tu ena nona lotu na Kalou. Baleta ni dau gutu ga na lomaqu meu cakava na cakacaka ni Turaga. Veibasogayaki noqu rai. Imatai ni macawa sa vakayacori na cegu. Vakavinavinaka na isoqosoqo lotu mai Raiwaqa ni rawa ni ciqomi keitou na veitamata. Ena nona veivakauqeti na Kalou vua na neirau goneyalewa me kauti keitou vakavuvale ena isoqosoqo lotu. E veivakadrukai dina na ka au mai sotava tiko i ke. Baleta ni tatara na baca, na bogi au sa nanuma ni na sega ni rawa ni yaco mai. E vakadua me tarai au e dua na liliu, au sa sega ni kila se cava, na ka ga vei au na veitinani, au sa sosa kurikuri tu ena dela ni loma. Au via bolebole ga vei keda na lewe ni lotu, uasivi kemudou na itokani, dou sa digidigi ena mataka edai. E sega tale ni dua na nona na lotu ni Kalou ena vuravura oqo. E dua ga na lotu ni Kalou. Kau vinakata meu na talanoataka ga e dua na italanoa sa matata tu vei keda na lewe ni lotu. Na ka yaco ena kena cecegi na Drega i Vitu. Baleta ena mai tukunikataka vei keda na ka dina me baleta na nona lotu na Kalou kei na nona sasaga na tevoro. Ni bera ya, ni daumaka na masu. Tamai keimami, vinaka vakalevu sara na nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga na iyaloyalo ni qaqa keimami sa tekivu raica tiko. Vinaka vakalevu na yalo ni veisau. Ia na luvemuni na Kalou, keimami vakabauta na nomuni vosa. Ni kaya o ira na muri era na liu. Keimami sa tiko e dua na ivakatagede ni gauna na Kalou ni keimami vakabauta ni keimami sa tiko sara ena sovu ni gauna na Kalou ni keimami vakarau sarava kina na nomuni lesu mai. Eratou dabe na luvemuni. Keimami dabe tale tiko ga na Kalou na lewe ni lotu. Ka keimami gadreva me kakua ni dina vei keimami Na itukutuku ni o ira na liu era na muri. Me maroroi na neimami bula ni vakabauta. Vukei keimami ena nomuni vosa. Keimami masu vei kemuni Jisu na neimami Turaga kei Vakabula. Amen. Na wase 6 ni vola ni Vakatakila, kena mai cicigi kina na dredre e vitu. O koya e revurevu ga ni ka e yaco ena wase e 5. Na nomu na vakawilika na wase e 5 ni vola ni Vakatakila, na revurevu ni ka e yaco i kea qai lai basika mai ena wase e 6. Ni sa soli ena ligana na Lami, koya e vaka sa qai vakamatei na lewa me baleti vuravura. Na cicigi ni dredre e vitu qo vei keda ra veiwekani e tekivu sara ga ena gauna e lako cake kina na Turaga ki lomalagi. Na cicigi tale ga ni dredre qo e yaco tale ga ena gauna e sa vakatikori kina na Turaga o Jisu ena nona itikotiko mai lomalagi ena yasa imatau nei Tamana. A nona tiko na Turaga ra veiwekani mai lomalagi me yacova sara na nona lesu tale mai ena vuravura oqo. Na cicigi tale ga ni dredre oqo ra veiwekani e sega ni na vakaraitaka vei keda na lewe ni vola. Na ka au sa kaya tiko, na ka kece na basika ni cicigi na dredre e vitu, e revurevu ga ni kena cicigi na dredre. Baleta na veika kece e basika na yaco sara ga e vuravura. Ni sa na cereki oti kece na dredre ra veiwekani, eda na qai kila na lewe ni vola e vitu tiko na dredre. Cicigi taucoko na vitu na dredre, sa na qai rawa ni tevuki na ivola, meda qai kila na lewe ni vola. Na gauna sa vakaraitaki kina vei Joni na ka ena yaco se na ka ena vakarau yaco se sa sarasara tiko lomalagi, ni sa sega ni dua e rawa ni tu vua na kaukauwa se na dodonu, na savasava, worthy, me cecega na dredre. E vakasaqaqara o lomalagi me dua mai lomalagi me rawa ni cecega, sega ni dua, vuravura sega ni dua, wasawasa kei na veiyasai vuravura sa sega ni dua tale e rawa ni dodonu vakaoti ena taro oqo, who is worthy? O cei sa dodonu me cecega na dredre? Sega ni dua e laurai ni vatuka ni bula e tu vua e rawa ni soli kina vua na veivakadonui me cakava na cakacaka bibi vakalomalagi. E kaya na tikina e 4 kei 5 ni wase 5 ni Vakatakila, ni sa qai tagi vakalevu na turaga oqo o Joni, baleta ni sa sega ni kune e dua e yaga me tevuka na ivola se me rai kina. Sa qai kaya vei au e dua na qase, kakua ni tagi, raica sa gumatua na laioni yavusa i Juta, na waka i Tevita, me tevuka na ivola ka cecega na kena drega e vitu. Sa dua na veivakadeitaki sa lako yani ni sa kune e dua. Sa basika e dua ena rawa ni cakava na ka e vakasaqara tiko lomalagi. Ia na tagi nei Joni, na nona vutugu kei na nona vinakata me kila na ka e tiko ena ivola. Ia ni sa na vakarau meda na raica, ra veiwekani, na itekitekivu ni kena cadra mai na dina ni Kalou ena ka na vakarau saravi ena ivola oqo, se na kena cicigi mada ga na drega. Eda na raica tiko kina nikua na itekitekivu ni kena cadra mai na dina ni Kalou ena veitabagauna kece ga e vuravura. Ni da na raica na kena sa na tekivu me cicigi na ivola, na drega, Eda na raica tale ga na lagilagi ni Kalou kei na nona kaukauwa. Baleta ni sega tale ni dua e tu vua na kaukauwa oqo me rawa ni vakatulewataka tu na veika kece e vuravura. E basika tu ena italanoa bibi oqo, ko e tiko ena ivola Vakatakila na wase 6. Sa laurai na Lami. Sa vakacegu na yalo i Joni. Sa marau o Joni ni sa na rawa ni vakayagataki koya na Kalou me vakatakila vua na itukutuku ni kena basika na nona lotu na Kalou e vuravura, na veika ena yaco tiko na nona lotu na Kalou e vuravura, kei na ka eda na sotava tiko ni da na tiko na nona loma ni lotu na Kalou ena veitabagauna kece ga. Ka rawa ni na vukei keda na veiwekani ena nomu bula vakatamata yadua, nomu bula ni lotu vakabauta, ena nomudou bula ni vakabauta vakamatavuvale. Meda veivakananumi me vaka na itukutuku nei Noa. E sega tale ni dua na ka e vakabibitaki tiko kina, e vakabibitaki ga kina na matavuvale. Mo vakabula nomu vuvale. Mo idusidusi vinaka kei na nomu vuvale. Mo cakava na ka e kacivi iko kina na Turaga. Ena iyaloyalo ni nona dau mosita na Kalou na isoqosoqo lotu me vaka oya na noda veitauraki tiko vakavuvale, vakaveiwatini, vakaveiluveni, vakaveiwekani. Na ka eda na sarava nikua, ra veiwekani, da na raica ga kina na lagilagi ni Kalou. Sa qai kaya na tikina e 1 kei 2 na wase 6. Kau a qai raica ni sa cecega e dua na drega na Lami. Ia kau a rogoca e dua vei iratou na lewe, na ka bula e va, sa vaka na kurukuru na domona, sa kaya, lako mai. Raica, au a qai kunea na ose vulavula. Ia sa taura na dakai titi ko koya sa vodo tiko kina, soli vua e dua na isala vakaturaga, lako yani o koya na gumatua, ka me gumatua vakalevu sara. Eda kila na ibalebale ni ose vulavula. Ia me veivuke vei keda eso ena mataka edai. Na ose vulavula vei ira na matanitu vakaRoma, era na dau vodoka ga na ose vulavula ni ra lesu mai na ivalu ni sa yaco na qaqa. Era marautaka na qaqa era sa sotava mai. Ia na ose vulavula e mai vakadeitaka tiko vei keda na gauna e cecegi kina na imatai ni drega. Sa basika mai na qaqa. Na dakai titi, ra veiwekani, ni o na raica na iVola Tabu, e sega tu ni vakaimoto. Sa dakai titi wale ga. Sa vakadeitaka vei keda ni sa lala tu, sa sega ni dua tale na iyaragi, baleta ni sa lesu mai o koya. Kei na isala vakaturaga e tokara tiko, sa vakadeitaka tiko vei keda ni sa qaqa na ivalu. Sega wale ga ni o koya, ra veiwekani, ni da semata vata na vakanananu oqo. Ena kena basika mai na dina ni nona vosa na Kalou, nona lotu na Kalou, sa mai teivaki tale ga i ke na itekitekivu ni nona mai cakava na Kalou na nona isoqosoqo lotu e vuravura. Me yacova sara na nona lesu mai na Turaga. Sa qaqa oti na Kalou. Ke sa koya oqo na iyaloyalo ni noda raica tiko na iyaloyalo ni nona lotu na Kalou ena veitabagauna. Baleta ni da sa tekivu ena qaqa, eda na qaqa tiko ga. Ni sa tiko na nona yalododonu na Kalou. Se cava na ka eda na sotava ena nona lotu na Kalou, na qaqa sa na noda tiko ga. Ia e dua na ka me rawa ni vakadeitaka tiko vei keda na noda maroroya tiko na noda vakabauta, vakauasivi ena lotu eda raica ka vakadeitaka e lomada ni kacivi keda kina na Turaga. Na iyaloyalo ni lotu oqo, ra veiwekani, eda raica ni kaya o Paula, Ena Kolosa na wase e 1 tikina e 23. Na lotu oqo era a vakaukauwataki ka vakadeitaki ena vakabauta era tuberi kina. Era dinata na ivakavuvuli ka sega ni rerevaka na mate. Sega tale ni dua era talairawarawa kina vua ga na Kalou ka sega vua na tamata. Na vulavula na savasava, na isala vakaturaga, koya e dara o Jisu Karisito. E lako tu o koya ena gumatua, ena nona yalododonu, ena kena teivaki, kacivaki na kosipeli ni Turaga e vuravura taucoko, na kosipeli savasava. Na dakai titi, qo na kena valuti tiko na itikotiko ni Setani. Ka na gumatua tiko ga na Turaga, ena sega vakadua ni na druka. Ia na icavacava ni ose vulavula oqo, ra veiwekani, mai cava tiko na 100 na AD. Na yabaki ka tekivutaka kina na Turaga o Jisu na nona isoqosoqo lotu e vuravura. Qo na iyaloyalo ni nona lotu na Kalou. Ia tekivu ena qaqa, tekivu ena gumatua, e tekivu vata kei na nona yalododonu na Kalou. E sasaga na vu ni ca, ena sega ga ni na vakamalumalumutaka, baleta ni sa dei ena italanoa oqo ni a mai kena dara tiko na Turaga o Jisu na nona isala vakaturaga, na isala ni qaqa. Basika na ikarua ni ose. Ni sa cecegi na ikarua ni drega. Ia ni sa cecega o koya na ikarua ni drega, sa qai rogoca na ikarua ni ka bula sa kaya, "Lako mai." A sa dua tale na ose sa lako yani, sa damudamu, soli vua sa vodo tiko kina me kauta tani e vuravura na sautu, ka me ra veiraravui tiko ga. Ia sa soli vua na iseleiwau. Kena wekaqu, eda raica na kosipeli ni Turaga se na nona lotu na Kalou kei ira era sa nanuma me ra sa lewena na ose vulavula. Era sa vakadeitaka me ra sa ciqoma na kosipeli savasava, me ra rautaka tiko e vuravura me yacova ni lesu mai na Turaga. Baleta na iyaloyalo ni ose vulavula, ra veiwekani, o ira era vakabauta era na vakila tiko na veivakalougatataki levu ni Kalou. E yalataki tale ga vei ira na loloma kei na vakacegu ni na nodra tiko. Na vakacegu oqo, ra veiwekani, e sega ni solia tale e dua na tamata. E solia duadua ga na Kalou. Ia na yasana kadua, ka ni rarawa vei ira era talaidredre ka ra sega ni via ciqoma na kosipeli savasava, koya na imatai ni ose, ose vulavula. Na ikarua ni ose oqo, ra veiwekani, e dusimaka tiko ni o koya ena mai kauta tani na sautu e vuravura vei ira era sega ni via ciqoma na kosipeli ni Turaga. Ka o Aisea, o ira oqo era na vaka tiko na wasawasa seuseua sega ni cegu rawa. Era na vakasaqara na vakacegu e vuravura, era na sega ni raica rawa. O ira tale ga oqo, ra veiwekani, rawa ni ra tiko nikua. Rawa beka ni o iko ya. Sa berabera tiko beka na nomu vakadeitaka na nomu tiko, na nona lesu mai na Turaga. Ia sa na rawa tale ga ni da na raica i ke, o ira tale ga oqo rawa ni ra vuki mai me da kece na meca tale. Na iseleiwau, koya e basika tiko mai vei koya na ose oqo, e vakadeitaka tiko vei keda, vosa vei kemudou na papitaiso, ni o Jisu o koya e kauta mai na iseleiwau ena gauna e kacivi keda kina. Na iseleiwau oqo na iseleiwau ni veitawasei. Ni o ciqoma na kosipeli ni Turaga, e dua na ka e dodonu mo nanamaka tiko, vakauasivi vei kemudou na digidigi ena mataka nikua, ena tarava tiko mai na veivakasewasewani. Dou na rawa ni na vakila ni dou na vakalaboci ena veitolo ni sala ni nomudou bula. Dou na rawa tale ga ni na vakila ena gauna dou sa na taura oti kina na ikalawa oqo, Ni o ira era a dau voleka vei kemudou sa na tekivu me ra sa yawa yani. Ia na ka e dodonu me na namaki tiko, ni na lewe levu sara ga vei ira na wekada era na yaco me keda meca. Au vakasamataka na gauna au sa tukuni kina mo sa lako mo lai vuli. Vakarua, a vosa vei au e dua na tukaqu ena gauna sara ga ni neitou soqo tiko kei na dua na noqu nana. Kaya vei au na tukaqu ya, ko ni o lako vuli Toni, au na kauti tiko i Davuilevu mo lai vuli talatala i Wesele. Kaya vei au dua noqu momo, au sega ni taleitaki iko ena digidigi au sa cakava. Ia da cakava tiko e dua na digidigi ka da vakabauta e lomada ni a veitaratara kina na mata ni yaloda kei na Kalou na Yalo Tabu. Ni gauna rau sota donu kina e vakacegu na lomada ni da kila ni da sa cakava tiko e dua na ka ka da na sarava kina na veivakurabuitaki ni Turaga ena veisiga kece ga. Baleta na digidigi oqo ena sega tu ga ni dau marautaka na Turaga. Na tevoro, vosoti au. Baleta o koya na meca levu ni nona lotu na Kalou ena iotioti ni gauna. Ni da raica na idusidusi ni kena basika mai na ose damudamu, e vakadeitaka vei keda ni a tekivu na lotu oqo, na rarama ni lotu nei Karisito, ena dua na irairai totoka e sega ni vakamelei rawa. Na kena savasava ni liutaka na Turaga. E a tekivu ena qaqa. Ia ni da raica na ose damudamu oqo, ra veiwekani, kei na ka ena mai cakava e vuravura, ena kauta tani o koya na vakacegu, ena kauta tani o koya na sautu. Ena nona sega ni vinakata me lasika cake na nona lotu na Kalou. Eda qai dau lai raica tiko yani ya ena ivola ni wase 13 ni Vakatakila. Nona, na wase 12, vosoti au. Nona bukete tiko na yalewa ya. Sasaga na tevoro me vakamatea na gone, sega ni rawata, vakasaga me vakamatea na yalewa, sega ni rawata, sa qai sasaga tiko vei ira na nona kawa. O ira sa vakabauta na vosa ni Kalou, ka taura tiko na itukutuku kei Jisu. Ia na sasaga nei Setani ke, me tarovi sara ga vakadua na tubu ni kena vakabauti o Jisu Karisito e vuravura. Mai basika kina e dua na bete, ka solia kina o koya na nona vakatulewa me ra vakamatei taucoko o ira era sa kalawa ena vakabauta oqo. Ni da raica, ra veiwekani, na yabaki e mai vakacaca tiko kina na tevoro vakaparofisai ena nona lotu oqo e taura ni 10 sara ga na yabaki. Mai na AD 303 ki na 313. Ia dua na ka da vakavinavinaka kina, ra veiwekani, ni sega ni rawa ni tarova rawa na tevoro na tubu ni lotu vaKarisito. Era kau, era vakamatei o ira eso na tamata yalodina, o ratou na apositolo. Na duidui ni gaunisala era vakamatei kina. O Joni e a sagai me vakamatei na dua na kuruwai katakata, qai sega ni rawa. Sa qai tukuni ga me sa lai exile tu yani na yanuyanu oqo o Patimo. Baleta na nona lotu na Kalou e a tekivu tu ena qaqa, ka na sega ni rawa vakadua ni na rawai koya na vu ni ca. Ni da raica na vakanananu oqo, ra veiwekani, vakatamata yadua. Levu vei keda da na dei tiko ena vakabauta oqo. Ka ra na dei tiko ga baleta ni ra sega ni via kauwaitaka na ka ena cakava na tevoro se na tamata ena nodra bula. Ya na bolebole levu. Ni o sa taura na ikalawa oqo, baleta e sega ni dua tale na kena meca naba dua na tevoro ena iotioti ni gauna oqo. O ira ga era sa kalawa me ra vakabauta na vosa ni Kalou ka taura tiko na itukutuku kei Jisu. Ia o Setani ena sasaga me veisautaka na nomu vakadeitaka na vakabauta ya. Ia mai yaco i ke na ikarua ni ose damudamu oqo, ra veiwekani, ena nona sasaga na tevoro me vakarusa na lotu ni Kalou, e sega ni rawa. Ya na ka e vakaraitaka vei keda na parofisai ni wase 6, Vakatakila. Sa qai nanuma na tevoro o Setani me sa veisautaka na iwalewale ni nona veivakarusai. Basika mai na ikatolu ni ose. Na ose loaloa. Nanuma, na tevoro ni sega ni dau cegu. Koya na sasaga yani ena dua na yasana sa sega ni rawata, ena veisautaka tale na nona kosi. Ia na sasaga tiko ga, baleta e kaya vei keda na iVolatabu, e kila tiko o koya ni cava? E sa lekaleka tiko na nona gauna. Kena ibalebale o koya na warai ni vaqitaqita tiko, e? Koya na warai tale ga ni na veilomaloma-ruataka na ka ena cakava. Ia ni sa raica o koya ni sa kauta tani na sautu, kauta tani na vakacegu, sa raica o koya sa ra yalodina ga na tamata ni Kalou. Baleta nona ta kece tiko mai me vakarusai vakadua. Kua tani qai lasika cake na dina oqo. Basika mai na ikatolu ni ose. Sa qai vakaraitaka vua na iVolatabu, lako mai o na raica. Sa dua na ose loaloa, ia o koya sa vodo tiko kina sa taura tiko e dua na ivakarau ena ligana. Qo ka ra veiwekani, e sega ni gauna rawarawa ena nona lotu e vuravura na Kalou. Sa dua na butobuto levu vakayalo sa tara tu na vuravura. Qo tale ga na ka na yaco, ra veiwekani, ni da raica tiko vakayaloyalo eke ni sa tekivu me ravuti na dina ni Kalou, sa ra lewe lailai mai, sa ra luluqa mai. E toso vakalailai, e toso tiko ga va na iwiliwili lailai. Ia e gu tiko ga, ia na sasaga ni tevoro me vakarusa vakalaivi vakadua. Lako mai na butobuto, kevaka ena sega ni na qarauni me maroroi tiko na rarama ni kosipeli, ko sa teiteivaki oti kina na Kalou na nomu bula. Na ivakarau ko e kauta tiko mai, ko na vodo tiko na ose qo, e dusia tiko e dua na gauna eda sa tiko kina nikua. Sega ni rawarawa na iyaloyalo ni ose qo, ra veiwekani. Baleta ni ravuti tiko na nona lotu na Kalou, sa tekivu me kata remoremo mai na iserau ni nona yalododonu na Kalou ena nona lotu vei keda eda lewena. Eda sa qai raica na ivakarau oqo me mai vakarautaki kina o ira na lewena se o vuravura, meda mai lewai ka vakarautaki kina. I ke eda rawa ni raica, ra veiwekani, sa gadrevi me kilai na veika e bibi tu ena noda dui bula vakatamata yadua. Sa gadreva na Turaga me sa mai veivakarautaki ena nona lotu. Meda sa lako curuma yani vakatamata yadua na ivakarau me rawa ni laurai e veigauna iko butu tu kina. E cakacaka dina tiko na dina ni vosa ni Kalou ena nomu bula se sega? Koya na domo koya e rogo oqo, ra veiwekani. Koya e rogo mai na kedra maliwa na domo ni Turaga o Jisu Karisito, ka vakadeitaka tiko ni na dua na ka ena yaco mai, se dua na ka sa basika tiko mai. Kaya na tikina e 6, au a qai rogoca e dua na domo ena kedra maliwa na ka bula e va. Sa kaya, me volitaki na ivakarau witi ena dua na pene, ka tolu na ivakarau parile ena dua na pene, ka raica mo kakua ni vakacacana na waiwai se na waini. Na domo koya e rogo oqo sa vakaraitaka me volitaki. Baleta i ke eda raica sa basika mai na lauqa levu. E vakaleqa sara ga vakaca na kakana ni vanua e vuravura, oya na witi vata kei na parile. Ia sa vakarautaki na iwasewase ni kakana. Sa qai laurai, ra veiwekani, sa lailai tiko na kakana e vakarautaki. Kaya na parofita o Isikeli na wase 4 tikina e 16, au na muduka na ka ni bula, koya na madrai mai Jerusalemi, ka ra na kania na madrai sa vakarautaki na kena bibi, era na nuiqawaqawa, ka ra na gunuva na medra wai sa vakarautaki, ka ra na kidacala. Cava na vuna e vola kina na parofita na ka oqo? Baleta ena vuku ni nodra cakacaka na tamata ena iyaloyalo oqo, sa sega ni ra vakani tiko vakavinaka ena veikakana vakayalo. O ira na iliuliu ni lotu ena gauna oqo, Sa moicala tu na nodra focus. Sa cala na vanua sa kosi kina na lotu. Sa lailai vaka kina na vuku kei na kila ka e gagadre kina o lomalagi me solia ena nona lotu. Na rogoca na veiwekani, e toso tiko ga na sasaga ni tevoro. I ke, eda mai raica, sa sasaga sara o koya e loma. Me sa mai vakacaca sara ga o koya ena loma ni lotu. Ia dua na ka eda vakavinavinaka kina. Na ivakaro e soli, tukuni mai. Kakua ga ni vakacacana na waini kei na waiwai. Na waiwai sa i koya na Yalo Tabu. Na waini sa i koya na dra ni Turaga. Na witi sa i koya na vosa ni Kalou. Ena yaco na gauna na veiwekani na wekaqu, ena vakatabui kina na wase ni kosipeli. Tou mai marautaka tiko ni sa mai cava rua na macawa. Ia na sega ni dede vei keda eda lokuyara tiko edaidai, mo nanuma me qai duatani beka na veivakalotutaki vakaviti. Au a kaya tiko na bogi, iko sega ni kila na sekodi tiko e matamu. Ia kei veiwekani sa yaco mai na gauna ena vakatabui kina na kena wasei na kosipeli. Tamata era na sega ni via kana tiko ena vosa ni Kalou. Ia na itukutuku vinaka ga, na waiwai kei na waini ena tu ga ka tawamudu. Jisu ena vakayaco lomana tiko ga e vuravura na veiwekani. Na ivakasala ga e soli vei keda, kakua ni o galela ena veika vakavuravura. Kakua ni vakawelei iko na ka e vakaraitaki koya tu kina vuravura. Baleta na kauta mai vei iko na dravudravua vakayalo. Ni o vakanananu vakalevu na veika ni vuravura na veiwekani, ena vakatawa na nomu vakasama. Ka sa na dau tu ga kina na nomu vakanananu ena veigauna kece ga. Sa na rawa ni lai vakaleqa na nomu vulica na vosa ni Kalou. Sa na rawa ni vakaleqa tale ga na nomu volia na nomu Sabbath school lesson. Ia eda tiko ena dua na vuravura na veiwekani, e talei ni matata tiko na iVola Tabu ena ka e a temaki Jisu kina na tevoro. Tukuna o koya, raica, au na solia vei iko na vuravura kece kei na kena iukuuku me nomu. Iko cuva ga vei au. Sa vakadeitaka tiko vei keda na vosa ya na veiwekani. Ke dua na liga e sasavuni tiko e vuravura nikua, nanuma, qori na tevoro. Ni veiveisau tiko mai na irairai ni lori, veiveisau tiko mai na design ni vale, nanuma, e dua na master maker, e dua na great architect ni vuravura oqo, koya a tukuna vei Jisu ni oti ga na nona lolo, tukuna o koya, au na solia vuravura kei na kena iukuuku. E vakadeitaka na tevoro ni ka era tu ena vuravura oqo e tu e ligana. Ni da raica na ituvatuva ni gauna ni wase lolo, ra veiwekani, ka da rawa ni raica na iyaloyalo ni nona lotu na Kalou. Sa tekivu me curu mai loma na ivakavuvuli vakapekani. Sa mai veiwaki na vosa ni Kalou kei na ivakavuvuli vakatamata. Sa ciqomi na ivakavuvuli ka veisautaki tale ga na vunau ni Kalou. Eda kila oya. Sa qaravi tale ga na veikalou vakapekani kei na veikalou yalewa eso. Ya mai na yabaki 313 ki na 538 na AD. 312, ra veiwekani, na yabaki e mai soli bula kina na turaga oqo o Emperor Constantine. Dua na ka na levu ni tamata era marautaka na nona sa convert mai, sa lako mai, me sa mai lotu vaKarisito. Baleta ni ra vakabauta sa yaco mai e dua na matanisiga vou ki na nona lotu na Kalou. Ia ni mai toka o koya na nona lotu vaKarisito, vica ga na yabaki e muri, e a laurai ni o koya ga oqo ka vakavuna na nodra vakamatei na tamata. O koya ga oqo a biu tamata na qara ni laioni. O koya ga oqo ka vakamate tamata vakamanumanu mai na ceva kei Aferika. O koya ga oqo qai mai cakava o koya me veisautaki na ikarua ni vunau e 10. Sa qai teivaka tale ga o koya e dua na drotini e vuravura ena gauna ya, me sa vakalawataki kina na imatai ni siga. Sa vakatulewa na tamata ena nona loma ni lotu na Kalou, baleta ni sa ciqomi na ivakavuvuli vakatamata. Levu era lotu tiko na gauna ya, ra veiwekani, Sa butu rua tu na yavadra. Ra tu i vuravura, ra tu e loma ni lotu. Qo e dua na roka ni lotu vakadomobula. Ni duatani na ka o tukuna, qai duatani tu na nomu ivukivuki. Qo ira, e sega sara ga ni dua na ka vinaka na kauta mai. Unsafe sara ga na nodra bula ni veiliutaki, nodra bula vakalotu. Na ririko levu tale ga, ra veiwekani, ena gauna oqo, baleta ni sa mai rogo vakalevu na domo ni tamata, sa na vakamamadataki na vosa ni Kalou. Sa basika mai na leqa kei na lauqa. Qo na ituvatuva ni ka yaco vakaparofisai. Ia dua ga na ka eda vakavinavinakataka, ra veiwekani, na ose lolo oqo ni a sega ni vakacacana na waiwai kei na waini. Ka rawa ni solia vei keda e dua na inuinui ni gauna eda na sotavi tiko kina na ka oqo na nona loma ni lotu na Kalou, ni gauna sa sega kina ni vakarogoci na ivakaro ni Vola Tabu kei na isolisoli ni parofisai, sa na rogo na domo ni tamata. Eda vakavinavinaka na kena maroroi tiko na waiwai kei na waini e dusia tiko vei keda ni Turaga o Jisu e tu vakarau me veisaqa. E tu vakarau tu o koya ena nona lotu vua e dua e gadreva dina me vakayavutaki nona bula ena vosa ni Kalou. Basika na ikava ni ose. Gauna e cecega kina o koya na ose, rogo mai na ikava ni ka bula sa kaya, lako mai. Raica, sa dua na ose vulavula ca, ia na yaca i koya sa vodo tiko kina o Mate. Ra veiwekani, duidui ni ose. Ni oti mai na ose vulavula, savasava ni kena teivaki na kosipeli ni Turaga se na nona lotu. Ni basika mai na ose damudamu, na veika rarawa sa yaco na nona loma ni lotu. Ni basika mai na ose loaloa, rogo kina na domo ni Kalou, kakua ga ni vakacacana na waini kei na waiwai. I ke eda sa mai raica ni sa mai sagai sara ga vakaca na ituvaki ni nona lotu na Kalou i vuravura. Mai na 538, na Ada ki na 15, 17. Qo na gauna sa biu sara ga kina vakatikitiki na iVola Tabu. Sa rogoci ga kina na bose ni lotu, Church Council. Sa Karisito ga ena loma ni lotu o ira na iliuliu ni lotu. Sa sega ni qai vakaliuci na vosa ni Kalou me standard ni kena valataki, maroroi, ka tutaki tu kina na dina ni Kalou. Sa veiliutaki na tamata. Sa roboti vuravura na veiwekani na lewa ni lotu. Qo na gauna ni butobuto levu. Qo na gauna rau sa mai vakamau vata kina na lotu kei na matanitu. Sa basika mai na veivakasaurarataki. Koya eda qai lai raica tiko ena Vakatakila 13, nodratou na timi vata o ratou na le tolu oqo. Koya na gata damudamu, manumanu cabe mai wai, kei koya cabe mai vanua. Qo na ka yaco ena veitabagauna sa oti. Ena iotioti ni gauna oqo, ena basika tale. Ena kena sagai me valuti na bula ni vakabauta ni tamata yadua. Ni da raica na ituvatuva ni gauna oqo, ra veiwekani, mai na itekivu ni ose vulavula savasava, tekivu ena qaqa ni sulumaki na nona yalododonu na Kalou na talei ni nona lotu ena Ada 100. Qai mai yaco i ke, ra veiwekani, na roka ni lotu oqo sa sega ni qai vinaka. E taura sara ga e 400 ki na 500 ni yabaki me sa vakanananu sobu na lotu ni Kalou e vuravura. E vakanananutaka na dede ni gauna e rogo tu kina na domo ni tevoro ena nona lotu e vuravura taucoko. Ia na taro levu, ni da qai vakasarava yani na cakacaka ni tevoro, ena rawa beka ni na lasika cake tale na lotu ni Kalou e vuravura. Kaya na tikina e 8, tikina e 7: A sa soli vua me rawa na ikava ni wase kei na wase vuravura, me vakamatei na iseleiwau kei na viakana kei na mate ca, kei na manumanu kila e vuravura. Soli vua na ose oqo me vakacaca e vuravura. Ia vakacacana ga o koya na dua na kava e vuravura. Eda raica ni vakaiyalayala wale ga na kaukauwa e soli vua. Sega ni dua tu na nona kaukauwa. Baleta o Jisu e kaya vei keda na wase e 1 ni Vakatakila, tikina e 18, o koya e taura tu na idola kei Etesi. O koya e nona na qaqa. O koya sa vakamalumalumutaka oti na ibulubulu. I ke eda raica ni na lako mai ke na Turaga, ena mai vakamatei ira na tamata ena iseleiwau, na viaka, na mate ca. Na mataqali veivakamatei cava oqo, ra veiwekani? Kaya vei keda na iVola Tabu, Vunau ni Soro, wase 26. Ia kevaka dou na lako vakatani vei au, ka bese ni vakarorogo vei au, au na qai vakayacora na mate ca vakavitu cake vei kemudou ena vuku ni nomudou ivalavala. Ia au na vakatala na manumanu tawa lasa ki na kemudou maliwa, kau na vakayacora vei kemudou na iseleiwau, kau na tala tale ga na mate ca vei kemudou. Ia dou na kana ka sega ni mamau. Qo, ra veiwekani, na isau ni talaidredre ena cakava na Kalou e vuravura vei ira era sega ni via vakabauta na Turaga. Sa basika mai na mate, ka sa dodonu me vakayadrati keda. Eda tiko ena mataka nikua, kevaka o se bera ni taura dua na gauna mo digidigi, mo veivutuni, se veivutuni rawa edai. Baleta na ka ena cakava na tevoro ena nona loma ni lotu e sega ni ka lasutaki. Sa cakava oti, ia ena yaco tale. Se ivakatakilakila tale ga, ra veiwekani, ni loloma ni Kalou ko se tiko oqo, ni o veivutuni, ko se rawa ni lomani iko. Na ikava ni wase oqo mai vakaraitaka ga vei keda na veika ena yaco kevaka o sega ni veivutuni mo lesu vua na Turaga. Ni da raici iratou na ose, na va na ose oqo, ra veiwekani, eda raica tiko mai na iyalayala ni lotu ena veitabagauna kei vuravura. Ose vulavula, na kacivaki ni kosipeli, vei ira eso era ciqoma, so era sega. Ia vei ira era sega, ra veiwekani, basika na Ose Damudamu, era na yali vei ira na vakacegu. Basika tale ga mai na Ose Loaloa, era tarai vuravura mai e dua na mate ni viakana levu vakayalo ena nodra na vakasaqara mera vakani ena vosa ni Kalou. Yaco mai na gauna ya sa na sega. Kei na Ose Vulavula Ca, qo na itinitini ka ena yaco kevaka o nanuma ni sega ni dua na kena yaga na noda muloci tiko na lewe ni lotu meda cakava na cakacaka oqo. Ena basika mai na itinitini ni bula e sega ni namaki, koya e mate ena gauna sa na vakanadakui kina na kosipeli. Na imatai ni va na drega oqo, ra veiwekani, e bolei keda tiko meda yaloqaqa. Meda yaloqaqa tiko, ra veiwekani, ena kena vakatetei na vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu vei kemudou mai Serene, kemudou mai tuba, kemudou tiko na mataka nikua. E veivakadeitaki tiko vei keitou e Brisbane na iyaloyalo ni ka e vakaicolacolataki kina na nona lotu. E sega tale ni dua na ka eda kacivi mai kina na nona loma ni lotu na Kalou. O kacivi ga mai mo mai lewena, baleta me rawa ni o muloci, tarai cake, o lako yani tuba. E sega ni dua tale na inaki nomu kacivaki ke mo mai vakafenisi tu ga na lagasere, mai vakafenisi tu ga na vunau. Sega ni o koya na inaki nodra kacivi na lotu ni Kavitu. Na lotu ko e kacivi ga mai baleta me vakarautaki na tamata me kakua ni sotavi ira na leqa oqo. Qo ya me tagi ni lomana. Baleta na sasaga tiko na vu ni ca. Jisu e kaya vei Pita, Pita, ena dela ni vatu oqo au na tara kina noqu isoqosoqo lotu. Ya na qaqa na veiwekani. Ni sa na cadra mai na lotu ni Kalou, ena sega tale ni rogoci kina dua na domo. Se mani vakacava na sasaga ni tevoro, ena cila ga mai na rarama. Veivakurabuitaki ni da raica na ituvatuva kei vuravura ni mai soqoni na nodratou basika mai na ose e va oqo. AD 27 eda kila, oqo na yabaki a lumuti kina na Mesaia. Tekivu na nona cakacaka vakaMesaia e vuravura. AD 100, oqo na yabaki a tauyavutaka kina o Jisu na nona lotu savasava e vuravura. Koya na ose vulavula ena wase e 6 ni Vakatakila. AD 133, tekivu kina na veivakararawataki. Ko ratou a vakaitavi kina na lotu vakaRoma ena gauna ni nona veiliutaki o koya na ose damudamu ena wase e 6. AD 121, oqo na imatai ni kena vakalawataki na siga Sade, the first Sunday law. Ka mai vakatura cake o koya na bete levu oqo, Emperor Constantine. AD 336, vuravura taucoko sa vakarubeca na 1000 me sa vakatabui na imatai ni siga me siga ni vakacecegu. 538, na gauna mai basika kina o koya na ose loaloa, tekivutaki kina na gauna ni veivakamatei. Rarawa sara e vuravura. AD 15, 17, basika mai kina e dua na veivakavoui levu na nona lotu. Basika kina na Reformers levu oqo, Martin Luther. Basika tale ga kina na ose vulavula ca ena wase e 6. 1830, ra veiwekani, da vakavinavinaka baleta na waiwai ka vakarota na Turaga. Kakua ga ni vakacacani na waiwai kei na waini. Sa tekivu kadretaka mai kina na veirarama ena vosa ni Kalou ena veimatalotu eso. Era dui kauta mai na rarama ka veicilavi kina na Kalou na Yalo Tabu ena nodra bula, me digitaki me yavu ni nodra ivakavuvuli. Na rarama, ra veiwekani, me vaka e kaya tiko o Solomoni ena Vola Vakaibalebale wase e 4, tikina e 18. Nodra sala na yalododonu sa na vaka na rarama sa cila tu, ena levu cake tiko na kena rarama ka yacova na siga levu. Na veituberi ni Kalou, ra veiwekani, dua na ka eda marautaka ni na sotavi tiko na dredre. Na veituberi ni Kalou e dau veituberi tu ga vakamalua. Se mani vakacava na ka o sotava na nona lotu na Kalou, vakamuria tiko vakamalua na liga ni Turaga. Dua na siga o na sarava. O na qai vakavinavinakataka na Turaga, Turaga, vinaka vakalevu. Au nanuma ni noqu sa musu qo, niu sa lusi. Sega. I am not a loser. Au davo ga, ia au sega ga ni druka. Baleta na cava? Ni dua e noqu itokani. Koya oqo, ra veiwekani, koya kila na mata ni yalo ni tamata. Koya kila na ka tiko na lomamu. Ke mosina dina na nona lotu na Kalou, se vakacava na ka e takoso, se vakacava na ka e cakava na tamata, ni o dina tiko vua na Kalou, ka o lomana dina na Kalou, soli iko vakaoti vua na Kalou, na Kalou ena sega ni weletaki iko. Eda raica, ra veiwekani, na Kalou vakai koya sara ga na nona gauna ga e vakaraitaki koya sara ga ni o koya e lewa na ka kece ga. Sega ni na galala na lotu ni Kalou e vuravura, baleta eda raica vakayaloyalo na nona sasaga na vunica ena wase e 12 ni Vakatakila. Ia sa tiko ena ivakataotioti ni gauna oqo na takete levu sa o iko sara ga, sa o keda sara ga. Ni da sarava tiko mai na liga ni Turaga ni cakacaka tiko na veitabagauna ena wase 6 ni Vakatakila. I ke, turaga kei na marama, dina ga ni da sa tiko ena ivakataotioti ni gauna e totoka Ni da kila ni da sotava tiko na veivaluvaluti, ka da vakila tiko vakatamata yadua, e totoka ni da raica ni na sega ga vakadua ni na druka na nona lotu na Kalou. Baleta na lotu oqo e yavutaki tu ena dua na yavu ka dredre me vakayavalati. Vakadeitaka vei keda na iVola Tabu ni o ira oqo era vakabauta tu na vosa ni Kalou. Taura tiko na itukutuku kei Jisu. Era vakabauta na vosa ni Kalou ka taura tiko na vakabauti Jisu. Era taura tiko na vakarokoroko ni vosa ni Kalou. Ia na itukutuku kei Jisu na yalo ni parofisai. Qo na yavu, yavutaki koya tu kina na nona lotu oqo e vuravura. Eda vakavinavinaka ena lotu ni Kalou ni vakaisolisolitaka ena isolisoli ni yalo ni parofisai. Baleta na cava, ra veiwekani? Na ilakolako oqo ke o lako duadua, o na rawa ni cava koso. Taura na vosa ni Kalou me nomu inuinui. Vakabauta tiko na Turaga ena veidraki ni bula cava ga. Kerea tale ga na veivakararamataki, isolisoli ni yalo ni parofisai. Koya mai vakalougatataka kina na Kalou na nona lotu. Me vaka na ka e kaya o Emosi, tukuna o koya, raica, ena sega mada ni vakayacora e dua na ka na Turaga. Ena vakayacora mada ga na nona vosa vuni vei ira na nona italatala na parofita. Qo na ka e kalougata kina na lotu. Ya tale ga na vuna vei kemudou na wekaqu, o na sega ni biuta kina na lotu. Se cava na ka ya. Baleta qo na ka au a raica ni a veivuke ena noqu bula vakadauniveiqaravi ena nona lotu na Kalou. Ia na lotu qo, ra veiwekani, da vakavinavinaka ni basika mai na marama na vada ena mawe ni nona veiqaravi. Era a dei na nodra rai na qase ni lotu. Era a tukuna, qo na parofita. Ko vosa tiko na Emosi. E tukuna vaqo o koya nei, sega, au sega ni parofita. Noqu veiqaravi, au veiqaravi ga vakadua na dauvakoi tukutuku ni Kalou. Ia na veika e cakava ena loma ni lotu qo, veivakurabuitaki, veisolisoli e cakava na Kalou ena veibasogo ni bula kece. Koya eda dau lekata, koya eda na dau dredre kina meda dau vakatulewa. Sa takoso rawa na Kalou ena nona bula me vola vakaivola, me idusidusi tiko vei keda ena veitabagauna sa muri mai. Sega wale ga ni o koya. Ia soli tale ga vua na veivakalougatataki ni Turaga me vola kina e dua na itukutuku ni veitabagauna ena lima na ivola. Kevaka o vinakata mo lako lesu ki na itekivu kei vuravura, kevaka o vinakata mo kila na ka e yaco tiko edaidai, kevaka o vinakata mo kila na veika ena yaco mai, qo na ka e vakalougatataka kina na Kalou na nona lotu. E tiko tale ga na itukutuku e vakalougatataka kina na Kalou na lotu qo. Itukutuku ni agilosi e tolu. Qo na ka eda vakabauta ni tukutuku qo e dodonu me daru tutaka. Tukutuku qo e dodonu me vakatetei. Tukutuku qo e sega ni dodonu me daru na soreva. Tukutuku qo e sega ni dodonu me daru na taroga kina na ka e rawa ni daru rawata. Tukutuku qo e solia na Kalou ena nona lotu ga. O ira ga na kena tamata dina era tiko na nona lotu na Kalou, era na mosita tiko na kena vakatetei na vosa. Baleta qo na itukutuku e vakamacalataka sara ga vakaidina na noda isema tabu na tamata vua na Kalou. Qo na itukutuku, ra veiwekani, e vakamacalataki iko sara ga vakavinaka. Ni ratou gole tiko mai na matasere, e vakamacalataka vakavinaka na inaki ni nomu tiko e vuravura. Ke o sega tiko ni kila na inaki ni Kalou, nomu purpose, cava iko lako tiko mai kina i lotu. Ke o sega tiko ni kila, dabe vakamalua, vulica tale na itukutuku ni agilosi e tolu. e vakaraitaki tu kina, ra veiwekani, nomu tiko ena loma ni lotu na Kalou. Tukutuku qo e vakadeitaka tale ga na ka ena cakava na Kalou vei iko. Vakauasivi ni da sa bula donumaka tiko na ivakataotioti kei vuravura. Na lotu qo, na wekaqu, e nona lotu dina na Kalou. Ke o bese ni rogoca, qori qai nomu. O yau kei na noqu vuvale, keitou sa vakadeitaka. Keitou lako sara tiko na cauravou. Dei na lomaqu meu tukuna nikua, qo na nona lotu na Kalou. Se cava na ka na yaco, ra veiwekani, o bole ni lomaqu vei iko. Kevaka o se vaqitora tiko na lotu, yalo vinaka, na Kalou sa veimositi iko. O sega ni qito na lotu. Yalo bolebole, au sa vakaraitaka tiko vua na noqu goneyalewa. Baleta na ka yaco, ra veiwekani, ena noqu vuvale, na ka mosimosi. Ia au vakadeitaka nikua, qo na ka da sotava. Kakua ni o guce. Tutaka tiko ga na nona dina na Kalou. Kakua ni o rere ni tusanaka na ka e dodonu. Baleta na Kalou ena dau tokoni ira ga, ena dau rokovi ira ga era vakarokorokotaki koya. Ia me noqu ivolavola ena siga levu nikua. Lako ena qaqa, lako vata kei na rautini ni Kalou me maroroi iko na Turaga ena veigauna sa tu mai matada. Rogoca mada na nomu sere. Ena kacivaka tu na loloma i Jisu, me ra kila kece ga ni Kalou na loloma. Ni se dola tu na katuba, gadrevi keda meda bula. Totolo wekaqu, de ko qai vera. Ko lokuyara me na yaco ki vei? Ni bula oqo ena sega ni tudei. Mo lesu mai wekaqu, lesu vua na Turaga. Ni Kalou na loloma. Jisu e vosota na gauna me dolata noda ca. Gadrevi iko vata kei au me nodaru na bula. Mo solia kece ki vua nomu bula me nona. Vakabauti koya, ko na qai bula. Ko lokuyara me na yaco ki vei? Ni bula oqo ena sega ni kune. Mo lesu mai wekaqu. Lesu vua na Turaga. Me na yaco ki vei? Ni bula oqo ena sega ni kune. Turaga Jisu, e vakaraitaka na nona vosa, sa lako mai me ra na bula. Ia me ra vakalevu sara. Lako mai na Turaga me vakasaqara ka vakabula na ka sa yaco. Ke o dabe tiko na mataka nikua, o vakila ni tawa ni bula. Vakila ni o yani tiko ena serau ni Turaga. O vakila ni o druka yarayara. Vakila ni levu na gauna tarai iko na yalolailai. Ka gadreva mo sorovaka na nomu bula, veivutuni rawa ni se tiko na waiwai kei na waini. Au sureti iko na siga edaidai. Tu cake vata kei au me rawa ni daru masu vata. Kaya na Turaga, edaidai na siga ni bula. Edaidai na siga ni veivinakati. Taura na Kalou me nomu inuinui. Ka dina vua ena veigauna kece ga. Tamai keimami mai lomalagi. Keimami vakavinavinaka Kalou na Yalo Tabu. Nomuni tiko na mataka edaidai. Ira na luvemuni Turaga era sa wawa tu ena nomuni serau. Na vakalevu Turaga na nomuni vosa. Na vakalevu na yaloqaqa na Kalou. Na vakalevu na veidina eso keimami maroroya. Keimami kila Turaga ni sa rawa ni na vurevure ni kalougata vei keimami. Ni keimami sa vakacegu tiko na Kalou, nomuni vosa ga sa rawa kina na bula. Maroroi keimami na Kalou ena siga edaidai. Ratou na luvemuni, eratou sa digidigi Turaga me ratou na muri kemuni. Isi Tamaqu, sega ni rawarawa na ilakolako oqo. Ni tu sara vata kei iratou na Kalou. Kakua ni o ni laivi iratou ena siga kei na bogi. Vukei keimami na lewe ni lotu Turaga. Me keimami na veitauriligataka vata na nodratou susugi na luvemuni oqo. Vukei keimami tale ga na siga edaidai na Kalou, me keimami suka i kena qaqa. Ni keimami kila Turaga se cava na ka ena cakava na vu ni ca. Na kalougata, na qaqa na Kalou e nomuni ga. Na vakalevu ni o ni na vukei keimami, neimami digidigi. Ni vosota na neimami malumalumu, neimami bula druka. Oqo saka na neimami masu sa cabori saka tiko ena vakabauta. Keimami sa duavata kina me keimami tusanaka ga ena yacamuni Jisu Karisito, na neimami Turaga, neimami Kalou ka neimami iVakabula. Loloma levu ni Kalou na Tamada kei na loloma i Jisu na Luvemuni, na vakacegu, na veivakadeitaki ni Yalomuni na Yalo Tabu me tuberi keimami tiko yani edaidai me kakua sara ga ni mudu.